his club here. This is 11. Well. Eiros, beth mae'n olygu i chi fod wedi gweld taith Brett o'r dechrau un lan i nawr le mae'r gyrion yr UFC? Mae'n gyffroes iawn o ran dilyn o'r dyddiad cychwyn. Mae lot o bobl yn gweld fel Brett Jones yr ymladdwr UFC, ond o bod o'r dechrau cychwyn efo fo, mae'r profiad o lot o uchelfannau, lot o iselfannau, ond na profiad da gobeithio bobl yn mwynhau'r stori. Faint o waith sydd wedi bod yn mynd i'r gyfres, i'r rhaglen i ddechrau, i'r gyfres y ffeit? Wel, o ran y rhaglen, dwi fynd yn hanner 2 blynedd nôl ymlaen efo fo yn yr Unol Daleithiau Titan FC. So dwi sioe fanna Grecus y Byd, yr UFC obviously yn Belfast yn ddiweddar, a obviously yr sioeau Prydeinig ar ei Cymru hefyd. So na mae'n dipyn o amser di fi mewn iddo fo, a mae'n deud gobeithio mewn i bobl allu gweld beth sy'n tu ôl Brett Jones a sut mae'r struggle a mae wedi dod fyny o lle mae o i gyrraedd lle mae ar y funud a gobeithio i'r dyfodol i fod yn bencampwr byd. Dyw Cymru falle ddim yn cael ei ystyried yn wlad sy'n fawr iawn ar MMA. Mae hwnna'n dechrau newid nawr rhwng Brett a Jack Marshall wrth gwrs. Ydy, so mae Brett a Jack ar nhw ymladd gyntaf yn Belfast. Mae John Phillips yn gael ei seinio, so mae'n 3 Cymro ar y funud. Da ni gobeithio fyny 3 neu 4 arall yn fuan. So mae'n gobeithio trio gael 6 erbyn wrach diwedd y flwyddyn yma. A wrach wedyn trio gael sioe yn Nghaerdydd erbyn 2018-2019. O ran Cymru wedyn fel lleoliad, oes yna rhywbeth falle o ddim i'r gornestau MMA yma i Gymru? Dwi'n meddwl o ran cynnydd yn y chwaraeon, o ran MMA, dyn ni'n teimlo bod y cefnogaeth yna, a mae rhywbeth mae Cymru wedi bod yn dda ar bocsio a combat beth bynnag dros blynedd diwetha, so dwi'n gobeithio o fewn efo ni'n deud y blwyddyn nesaf. Allan ni'n trio wrach wneud rhywbeth yn Gaerdydd a trio llenwi'r stadiwm. I chi wedyn fel cwmni Tanabu, pa mor bwysig yw'r MMA ar gyfer eich cynrychiadau chi wedyn? Dim yn bwysig iawn. Dwi'n treinio efo Brett bob dydd, dwi'n treinio efo'r boys yn 6 bob bore, so dwi'n neud ground zero efo'r boys, so dwi'n gweld y gwaith maen nhw'n neud, dwi'n neud ffracsiwn o be maen nhw'n neud o ran hyfforddi, ond mae'n bwysig iawn a mae'n mwynhau y peth hefyd, a o hwnna troi hwnna fel un rhan o'r busnes rydw. Dyn ni'n gweithio efo cwmni Antenna, maen nhw'n neud ochr y bocsio, a dyn ni'n neud ochr MMA, so mae gyfres newydd yn dod allan nes Brec ar y 29 mis Mawrth. Cyfres y ffeit, so 6 rhaglen dros 6 wythnos. O ran gobeithio am Brett wedyn yn y Road to Llundain, i wrth wneud bydde Ian Edwards, so beth chi'n gwybod amdano fe? Mae boi peryg ar llawr, so footlocks, leglocks, mae'n boi andros o beryg, so mae'n gweithio chydig o dechnegau eraill cyn hyn. Wrth i'n gym efo Chris yn edrych ar bethau gwahanol, ond dwi'n meddwl mae'n ffyddiog iawn. Mae hyd yn ymarfer, so diolch yn gwneud camp, mae hyd yn ymarfer, mae'r boys maen nhw'n gweithio yn galed, so o'n i'n dweud, dwi'n gweld nhw bob dydd, dyn nhw ddim yn slacio, maen nhw'n oriau bob dydd, so mae'n heiddi bob llwyddiant, a o'n i'n dweud gobeithio wedi bod yn ysbrydoli lot o blant ifanc, dyn ni wedi gweld lot o bobl yn dod i'r gyms ers gael ei arwyddo efo'r UFC.